Күндүтүк саныыр учууталларым, үтүө-мааны коллегаларым, эһигини бука барыгытын идэлээх күҥҥүтүнэн, учуутал күнүнэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлээтэхпит буоллун. Баҕарабыт эһиэхэ кытаанах доруобуйаны, чэгиэн-чэбдик сылдьыҥ, түбүктээх үлэҕит түмүктээх буоллун, санаабыккыт сатанан истин, ылсыбыккыт барыта ыпсан истин диэммит баҕа санаабытын тириэрдэбит уонна түгэнинэн туһанан биһиги маҥнайгы учууталбытын Анастасия Дмитриевна Собакинаны оскуола боруогун аан маҥнай атыллаппыт күндү киһибитигэр барҕа махталбытын уонна дириҥ убаастабылбытын тириэрдэбит. Ону таһынан Тохсус кылааһы бүтэттэрбит Мария Иннокентьевнаҕа кини истиҥ ийэлии сыһыаныгар биһиги олус махтанабыт, куруутун ахтабыт, саныыбыт. Онон өссө төгүл күндү учууталларым, эһигини идэлээх бырааһынньыккытынан итии-истиҥ эҕэрдэ буолуохтун! Дорооболоруун! Учуутал күнүн итии-истиҥ эҕэрдэ! Мин бэйэм билин Эмискэ баарбын, Эмис орто оскуолатыгар үлэлии сылдьабын. Оннук курдук бу быйыл үлэлээбитим уже үһүс сылым буолла. Оскуола төннөн кэллим. А так 2009-тан 2013-гэ дылы Мээндигэ үлэлээтэм дии. История уонна обществознание биэрбитим. Урукку коллегаларбар эҕэрдэ тиэрдиэхпин баҕарабын. Эһи миэхэ күүс-көмө буолбуккут. Аан бастаан үөрэхпин бүтэрэн кэлбиппэр атахпар турарбар көмөлөспүккүт. Уонна бу эр дьон коллективар Мээндигэ оскуолатын эр дьонноругар туспа эҕэрдэ тиэрдэбин. Уолаттар бары бииргэ куруутун инник курдук сылдьан, бэйэ-бэйэҕитин хаһан даҕаны умнумаҥ, өйөһөн, куруутун оннук билсиһэ сылдьыаххайын. Так, уонна өссө туспа эҕэрдэ тиийдиэхпин баҕарабын Поповтар дьиэ кэргэннэригэр Эмэн Эминэмискэ уонна Светлана Николаевна ийэлээх аҕабар диэххэ Миэхэ Мээндигэ ийэ аҕа буолбут дьоннорбор хас да сылы быһа дьукаах оҥостон олордубутугар барҕа махтал. Уонна так тугу этиэхпин баҕарабын өссө үрдээх үчүгэйдик үллээн аһардыбыппыт бу ол ол сыллары. Так Көрдьүөс да кэмнэр баар этилэр, стрессовай да кэмнэр баар этилэр. Особенно экзаменнар кэмнэрэ Соморсуҥҥа айаннааһын, дьиэҕэ саһааһын иһин баар этэ кыракый. Аны дьэ наһаа улаханнык элбэхтэ эппэппит. Буолбут уже ааспыт туох, но иһин биэрбэппит. Так, онтон мин билин бэйэм бу эмискэ баарбын. Эмис орто оскуолата үлэлии сылдьабын. История уонна обществознание эмиэ биэрэ олоробун. А так 2013-тэн 2017 да куоракка үлэлээбитим. Судебный пристав диэнинэн дуоһунаска сылдьыбытым. Ол үлэбин үлэбиттэн бараммын төттөрү оскуолабар кэллэҕим дии. Дьэ, эһиэхэ итии-истиҥ эҕэрдэ буоллун. Күндү Мээндиги оскуолатын үлэһиттэрин, үөрэппит учууталларбын, коллегаларбын, учуутал күнүнэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибин. Баҕарабын үөрэнээччилэргит кыайыыларынан кынаттанан, үрдүк ситиһиилэри, тус олоххутугар доруобуйаны, баҕа санааҕыт туола турдун. Мэҥэ Хаҥаластан эҕэрдэ! Николай Васильевич Захаров Амма улууһун Мээндиги орто оскуолатыгар 2007 сыллаахха музыка учууталынан ананан үлэлии кэлбитим. Үлэлиир кэмнэрбэр музыка учууталынан эрэ буолбакка, Кэскил оҕо тэрилтэтин салайааччытынан үлэлээбитим. Үлэлээн ааспыт сылларбар сүрдээх элбэх Билиини, көрүүнү ылбытым. Өрүүтүн долгуйа ахтабын үлэлээн олорон ааспыт, элбэх дьоннуун алтыспыт Мээндигэм дьонун-сэргэтин. Өрүүтүн долгуйа истэбин, үөрэппит оҕолорбут улаатан, олох киэҥ аартыгар үктэнэн үлэһит дьон буолбуттарын. Билигин үлэлии олорор агрооскуола коллективыгар учуутал күнүнэн итии-истиҥ эҕэрдэбин ыытабын. Баҕарабын түбүктээх үлэҕит үтүө түмүктээх буоллун, өрүү күлэ-үөрэ сылдьыҥ, дьоллоох доруобай буолуҥ, ковидынан ыалдьымаҥ! Көрсүөххэ дылы. Үтүө күнүнэн убаастабыллаах Прокопий Иосифович Караканов аатынан Мээндиги орто оскуолатын коллектива. Мин 2013 2014 үөрэх дьылыгар алын сүһүөх учууталынан Мээндиги орто оскуолатыгар үлэлии сылдьыбытым. Бу оскуоланы бэйэм үөрэнэн бүтэрбит буоламмын, миэхэ учууталларым күүс-көмө буоланнар, сүбэ-ама биэрэннэр, бу бастакы үлэлиир сылым олус чэпчэкитик ааспыта. Күндү учууталларым, коллегаларым, эһигитини кэлэн иһэр учуутал күнүнэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибин. Баҕарыам этэ эһиэхэҕэ кытаанах доруобуйаны, тус олоххутугар дьолу-соргуну, үлэҕитигэр үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри. Дойдубун, оскуолабын олуһун диэн ахтабын Чурапчыттан Хардана Николаевна Игнатьева. Олорон, мээндигилэр. Так, учутал, учутал күнүнэн эҕэрдэлиибин бу дойдубар кыраадьабын Ньурбаҕа. Бу урукку олорбут дьиэбэр кэлэн турабын. Манна мантан мантан бу дьиэттэн первый класска барбытым. Эһэлээх эмэлээх дьиэлэрэ. Вот диэн уонна бары учууталлары кэлэн иһэр кэлбит быраанньаны эҕэрдэлиибин учуутал күнүнэн мин буоллаҕына учууталы уонна учууталлары уонна медиктары бастакы уонна иккис уочаракка хайыыбын конечно первый очередь учууталлар учууталлары медик быраастары учуутал үөрэтэр диэххэ бараһа үчүгэй доруобуйаны баҕарабын дьаныардаах дьулуурдаах үлэни оҕолорго дьаныары доруобуйаны уонна туох этиэх тугу элбээтиэхпин это үчүгэй үлэни үөрэҕи былаан туолуутун учебнай диэххэ уонна инник диэн туран мин хаһан хас сыл үлэлээбит 2005 сыллаахха кэлбитим 2008 үлэлээбитим дипломун толорбутум оттон үлэлээбит кэмнэрбин наһаа үчүгэйдик саныыбын вот бэккэ үлэлээппит Күндүтүк саныыр, бииргэ үлэлээбит коллегаларбын кэлэн иһэр идэлээх бырааһынньыккытынан Учуутал күнүнэн эҕэрдэлиибин. Мээндигигэ үлэлээбит сылларбын истиҥник саныыбын. Идея бөҕөлөөх, эдэр эрчимнээх коллектив буоламмыт оҕолорго араас күрэхтэри, биэчэрдэри оҥорон ыытарбыт харахпар бу көстөн кэлэр. Кулууптары кытары ыкса сибээстээхтик алтыһа «Две звезды», «Оттепель души» диэн үөрэнээччи уонна педагог кыттыылаах ол саҕан ол саҕана аатыра сылдьыбыт передачалары үтүктэн дьон сыанабылыгар таһаарбыппытын өйдөөн кэлэбин. Саҥа дьыллааҕы тэрилтэлэр иккардыларынааҕы күрэхтэһиигэ Денис Афанасьевич Солдатов, Виктория Викторовна Старостина, Егор Егорович Слепцов, мин Абба группа буолан «Птица счастья завтрашнего дня» диэн ырыаны ыллааммыт оскуолабыт аатыттан кыттыбыппыт. Марина Семеновна кыргыттарга, уолаттарга үҥкүү үөрэтэн, музыка алыптаах эйгэтигэр угуйан, нэһилиэк, улуус, республика араас таһымнаах күрэхтэһиилэригэр кыттан ситиһиилэнэллэр этэ. Онно оҕолорго ымсыыраммын наһаа ынырыктык үҥкүүлүөхпүн баҕарар этим. Ол да буоллар иккитэ-үстэ групповой үҥкүүгэ кыттан турардаахпын. Прасковья Семеновна, Татьяна Кимовна минньигэс астарын боруобалаары суол нөҥүө сүүрэн тахсан ыксал бөҕөнөн балаҕаҥҥа аһаан киирэрбит. Эр дьоннор кэрэ аҥардар күннэригэр бэйэлэрэ сэмэй бэлэхтэрин туттарар идэлээх этилэр. Онтон биирдэстэрэ скалка бүгүҥҥээҥҥэ диэри мин тутта сылдьабын. Алексей Сергеевичка оҥотторбуттара эбитэ дуу, или оскуола уолаттарыгар оҥотторбуттара эбитэ дуу. Депутат, нэһилиэкпит депутата, элбэх оҕолоох дьиэ кэргэн аҕа баһылыга Борисов Николай Иннокентьевич элбэх сыллаах туруорсуутун түмүгүнэн оскуолабыт орто оскуола аатын ылбыта. 2005 сыллаахха аан маҥнайгы 13 оҕо выпустаммыттара. Эгэ аймалҕана бөҕөтө буолбута. Бары этэҥҥэ бүтэрэннэр, билигин араас идэни баһылааннар, үлэһит, ыал буолуталаан олороллор, үлэлии-хамсыы сылдьаллар. Опыттаах учууталлары, оскуола араас үлэһиттэрин, эдэр коллегалары кытта наһаа эйэлээхтик, түмсүүлээхтик, баҕайытык уопсайынан үлэлии сылдьыбыппыт эбиппит дии саныыбын. Хас биирдиигитин истиҥник саныыбын. Барыгытын сатаан оттон ахтыахпын баҕарабын даҕаны бириэмэ ыгым. Инньэ гынан күндү коллегаларбар баҕарыам этэ үлэҕит күөстүү оргуйарыгар саҥа идеяларгыт былааҥҥа киирэн табыллан истиннэр, ситиһиилэр кэллиннэр, дьиэ кэргэҥҥитигэр истиҥ сыһыаны, этэҥҥэ буолууну, дьолу. Эҕэрдэ буолуохтун Мээндиги нэһилиэгин олохтоохторугар Бу бүгүн күнү туһанаммын мин кэлэн иһэр учууталлар күннэринэн ититин истиҥник эҕэрдэлиэхпин баҕарабын Мээндигэ орто оскуолатын учууталларын, урут үлэлээн ааспыт коллегаларбын. Мээндигэ оскуолатыгар мин 2009 сыллаахха уонна 2009 сыллаахтан 2012 сыллаахха диэри үс сыл үлэлээбитим. Бу үлэлээбит сылларбын наһаа үчүгэйдик саныыбын. Коллектива сүрдээх эйэлээх уонна сплоченнай этэ. Уонна тугу хаамай өйдөөн хаалбытым диэн ханнык баҕарар туруоруллубут задачалары барытын үрдүк таһымҥа кыайар уонна толорор этэ диэн миэхэ оннук өйдөбүл хаалбыт. Уонна бу тон кэлэн иһэр учууталлар күннэринэн эһиэхэ баҕарыам этэ кытаанах доруобуйаны, дьолу-соргуну, оскуолаҕытыгар оҕоҕут ахсаана элбээтин, Уонна били Мээндиги оскуолатын гимныгар этиллэрин курдук Мээндиги Мэндэҥэ сулуһа өссө сытыытык, өссө чаҕылхайдык сандаардын. Үтүө күнүнэн күндү Мээндиги олохтоохторо! Мин Нюргиана Федоровна Анисимова 2001 сыллаахха Бүлүүтээҕи педучилищены бүтэрэн, Мээндиги орто оскуолатыгар физкультура учууталынан үлэбин саҕалаабытым. Ол кэмҥэ директорынан саҥа анаммыт Святослав Николаевич, завуһунан Полина Иннокентьевна үлэлииллэр этэ. Ити курдук наһаа үчүгэй коллективка түбэһэн хас да сыл физкультура, начальник класс учууталларынан, соцпедагогунан үлэлээбитим. Ити үлэлээбит кэмнэрбин наһаа истиҥник ахта саныыбын. Чуолаан дьүөгэбин Анна Ивановна Неустроеваны ахтабын, суохтуубун. Ити курдук 15 сыл үөрэх эйгэтигэр үлэлээн баран, билиҥҥи олох сиэрин батыһан, бэйэни салайынан урбаанньыт аатын сүгэн алтыс сылбын иистэнньэн буолан олоробун. Түгэнинэн туһанан, Мээндиги оскуолатын бэтэрээн учууталларын, урукку уонна билиҥҥи коллективын идэлээх бырааһынньыкытынан Учуутал күнүнэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибин. Баҕарабын түбүктээх үлэҕит таһаарыылаах, ситиһиилээх, кыайыылаах-хотуулаах, элбэх истиҥ, үтүө тыллары, махталы ыла туруҥ, үөрэнээччилэргит ситиһиилэринэн кынаттанан үрдүктэн үрдүккэ дабайыҥ диибин. Дьоллоох буолуҥ, доруобай буолуҥ! Олус истиҥник саныыр, аан бастаан үлэбин саҕалаабыт Мээндиги орто оскуолатын коллективын бүгүҥҥү учуутал күнүн бырааһынньыгынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Аан бастаан бу оскуолаттан үлэбин саҕалаабытым саҕалаабыт буоламмын ханна да сылдьан Мээндиги диэн тылы иһиттим даҕаны олус сэргии, үөрэ истэбин уонна оттон барытын билэ-көрө сатыыбын. Учуутал күнүнэн эҕэрдэлээн туран баҕарыам этэ эһиэхэ барыгытыгар. үрдүк ситиһиини, дьолу, доруобуйаны, билигин биирдиилээн ааттаталаан үлэһиттэр ааттыахпын олус элбэххит уоннуктан баҕар ким эрэ умнан кэбистэхпинэ хомойо саныаххыт, ол иһин уопсай тылынан эҕэрдэлиибин. Бүгүн эҕэрдэлиэм иннигэр оскуолаҕыт саайдыгар киирэммин кимнээх билигин хаалан үлэлии сылдьалларын мин саҕана тэҥҥэ үлэлээбит дьоннортон диэммин көрөн көрдүм уонна олус элбэх билэр дьонум списога списокка баалларыттан көрөммүн барытын санаан кэллим, үөрдүм. Бу тиэх үлэһиттэн саҕалаан учууталларыгар тиийэ уонна оттон билигин эһигини салайа сылдьар Полина Никентьевнаҕа эмиэ ол саҕана тэҥҥэ үлэлээбиппит, онон буоллаҕына эмиэ туспа итии истиҥ эҕэрдэ буоллун, оскуолаҥ коллектива үүнэ-сайда турдун, барыгытыгар ситиһиини ханна Дьокуускайга эҥин үөрэппит оҕолорум ыал ийэтэ, аҕата буолан бараннар бэйэлэрэ билэн кэлэн кэпсэттэхтэринэ эмиэ олус үөрээччибин. Бу ааспыкка министерство бирикээһигэр Мария Иннокентьевна Данилова үрдүк наҕараада ылбытын ааҕан бараммын эмиэ үөрбүтүм. Уонна оттон Уонна баҕарыам эттэ билиҥҥи коллективка ситиһиини, маннык этиилээх миигин санааҥҥыт эҕэрдэтэ ыытыҥ диэн тахсыбыккытыгар саныыллар эбит диэммин махталбын тириэрдэбин. Аһыыбалар. Үтүө күһүҥҥү күнүнэн итии-истиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Мин Охлопкова Надежда Степановна 1996 сыллаахха Бүлүүтээҕи педагогическай училищены бүтэрэн бараммын Мээндиги оскуолатыгар саха тылын уонна литературатын учууталынан ананан үлэлии кэлбитим. Мин үлэлии кэлэрбэр оскуола директорынан Кириллин Алексей Сергеевич, завуһунан Мария Николаевна Аммосова үлэлииллэр этэ. Кылаас салайааччытын быһыытынан үлэлиирбэр миэхэ ахсыс кылаас үөрэнээччилэрин туттарбыттара. Ол оҕолор билигин номнуо улаатан ыал ийэтэ, аҕата буолан олороллор. Ол Стручкова Саша, Неустроева Нюргустана, Аммосова Надя, Охлопков Миша, Илларионов Коля, Лонгинов Петя эҥин диэн оҕолор этилэр. Оччолорго оскуола иккис этээһэ суох этэ. Начальниктар туспа үөрэнэллэр этэ, аллараа этээскэ биэс хас алта кабинет баар этэ. Сүрдээх үчүгэйдик, өйөһөн, өйдөһөн, иллээхтик, эйэлээхтик ол сылларга үлэлээбиппит. Мээндиги оскуолатын коллектива миэхэ сүрэхпэр сөҥөн, олох харахпар хатанан, хаалан хаалбыт, өрүү үөрүү-көтүү аргыстаах үлэлээн-хамсаан сылдьыбыппыт. Бу күһүҥҥү маҥнайгы бырааһынньыгынан учуутал күнэ чугаһаан иһэринэн үлэлии сылдьыбыт коллективпын, Мээндиги оскуолатын үлэһиттэрин, учууталларын итиитик истиҥник ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин. Айымньылаах үлэҕитигэр үгүс ситиһиилэри баҕарабын. Талыы талба саха ыччата, кэнчээри ыччат эһиэхэ өрүү махталлаах буоллун. Күүстээх коллектив буолаҥҥыт, саҥаттан саҥаны толкуйдаан, сонунтан сонуну тобулаан, ыарахан диэн чаҕыйбакка, уустук диэн толлубакка, иннигит диэки эрчимнээхтик, эрдэн иһиҥ, дьон-сэргэ өрүү эһиэхэ махталлаах буоллун диэн баҕа санаабын этэбин. Мээндиги орто оскуолатын учууталларын, ветеран учууталларын, бары үлэһиттэрин, тиийэн кэлбит учуутал күнүнэн итиитик-истинник эҕэрдэлээн тураммын, кытаанах доруобуйаны, үлэҕитигэр үрдүк ситиһиилэри, тус олоххутугар дьолу-соргуну баҕарабын. Күндү бииргэ үлэлээбит коллегаларбын, Мээндиги оскуолатын учууталларын талан ылбыт идэбит бырааһынньыгынан барыгытын эҕэрдэлээтэҕим буолуохтун. Баҕарабын эйиэхэҕэ үлэҕитигэр үрдүк ситиһиилэри, таһаарыылаах, махталлаах үөрэнээччилэри, баҕа санааҕыт барыта туола туруохтун диэн баҕаратаҕым буолуохтун. Биэриим диэн эрэнэн, киирэбин кылааска тэринэн. Элбэх да сипсити хаахтаах. Өйдүүбүн эйиигин ол күнтэн кырабар үөрэнэ киирэрбин, ол онтон ылата өрүүтүн билиигэ тардыһа хаалбыппын. Сыллар, хонуктар солбуйан, аастылар оскуолам сыллара, элбэхтик сыраҕын биэрэҥҥин киэҥ айан суолугар киллэрдиҥ. Баһыыба, учуутал доҕоруом, махталбын тиэрдэбин эйиэхэ, ханна да, хаһан да тиийдэрбин, мэлдьитин өйдүөҕүм, саныаҕым.